Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Nyoe haba dibeutrang bacut bak syedara-syedara mandum mengenai nyang geupeugah lé Abu Mudi bahwa kon han jeuet beuet sibeuna jih. Makanya watée tabeuet, bék tabeuet, bék talop-lop kulét mantong. Tabeuet beu habéh. Walaupun lôn tuan hana malém, dan lôn tuan kon ureuëng malém. Nyan ban. Jadi, peue nyang geupeugah lé Abu nyan beutôi. Kadang-kadang di geutanyoe tabeuet keu galak-galak droe. Nyang tabeuet nyan kadang-kadang salah. Jadi, óh watée salah tanyoe baca, jideungoe lé gob, ék göt lagée nyan. Nyan ban cit deungoe peugah beutôi. Bahkan meunyoe bak lôn nyang gét beuet puasa nyan beuna teungku sidroe. Patôt tagaji, tagaji beuet. Karena ureuëng muda meunyoe kon watée nyan han item beuet. Nyang item beuet Quran watée nyan beuna teungku geupeurunoe pat nyang salah. Bék ibeuet lagée galak droe, pakai mik lom. Bék jak meuraya-raya su mantong lah. Bahkan na geupeugah meunyoe tanyoe teungoh tabeuet, na ureuëng seumayang di sampéng, yue peubuet su, karena bék meuganggu ureuëng seumayang. Watée tanyoe beuet rayeuk-rayeuk nyan, jadi wih weueh, wih weueh ureuëng seumayang. Makanya geusunatkan peualoh su, peusir. Dan meunan cit meunyoe tabeuet malam puasa, tapakée mik teuma, dan nyang tabeuet nyan salah, di sampéng meuganggu gob teungeut, bahkan desya teuh nyang tabeuet nyan salah. Beutôi lagée Abu peugah, adak jeuet. Tapakée teungku sidroe, tayue peurunoe pat nyang salah. Nyan nyang jroh. Kon han jeuet beuet bak meunasah, peurayeuk su. Nyan. Makanya bék salah-salah muphom. Nyang maksud Abu peugah han jeuet beuet nyan bila nyang tabeuet nyan cit salah mandum. Na hadis saboh, "Kam min qari'il Qur'an wal Qur'anu tal'anuh." Alangkah banyak orang membaca Quran, Quran diteunak ma jih ureuëng baca Quran nyan. Ék jeuet. Nyan keuh bacaan salah. Quran diteunak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.